A railway wagon weighing 50 kilonewton and moving with a speed of 8 km per hour has to be stopped by 4 buffer springs, in which the maximum compression allowed is 220 mm. Find the number of turns in each spring of mean diameter 150 mm. The diameter of spring Y is 25 mm. Take G is equal to 84 kilonewton per mm square, where G is the modulus of rigidity or shear modulus. So here there is a railway wagon. Okay, the problem, let us understand the problem. So there is a railway wagon weighing 50 kilonewton. Okay, its weight 50 kilonewton and moving with the speed of 8 kilometer per hour. So given that velocity, given that velocity of wagon. So velocity, suppose this is wagon for example. Okay, it's weighing 50 kilonewton. So weight is equal to 50 kilonewton. Okay, and its velocity, the velocity is moving with a velocity of 8 kilometers per hour. 8 kilometers per hour. So then we have to convert kilometer per hour to meter per second. First of all, we have to convert. Okay, then this wagon is this wagon comes to rest. Okay, by using 4 buffer springs. Here we are using 4 buffer springs. Okay, so the velocity. So here the motion or the energy possessed by this wagon is kinetic energy. So it is moving. So ఇక్కడ మనకు వేగం మూవ్ అవుతుంది కాబట్టి మనకి ఏ ఎనర్జీ, ఏ టైప్ ఆఫ్ ఎనర్జీ ఉంటుంది, మనకి కైనెటిక్ ఎనర్జీ. సో దిస్ కైనెటిక్ ఎనర్జీ హ్యాస్ టు బి అబ్జార్బ్డ్ బై 4 బఫర్ స్ప్రింగ్స్. సో ఈ కైనెటిక్ ఎనర్జీ మనకి ఇక్కడ ఏం అబ్జార్బ్ చేసుకోవాలి, స్ప్రింగ్స్ అబ్జార్బ్ చేసుకోవాలి. ఈ 4 స్ప్రింగ్స్ ఏం చేస్తున్నాయి, ఈ కైనెటిక్ ఎనర్జీ, వేగన్ కైనెటిక్ ఎనర్జీని అబ్జార్బ్ చేసుకుంటున్నాయి. సో ఇన్ ద ఫార్మ్ ఆఫ్ స్ట్రెయిన్ ఎనర్జీ. ఓకే, సో స్ట్రెయిన్ ఎనర్జీ. సో స్ట్రెయిన్ ఆఫ్ ద స్ప్రింగ్స్ కంప్రెస్ అవుతాయి. సో కంప్రెస్ ఏం చేస్తున్నాయి, మనకి ఎనర్జీ స్టోర్ చేసుకుంటున్నాయి. సో దట్ 4 బఫర్ స్ప్రింగ్స్ విల్ అబ్జార్బ్ దిస్ కైనెటిక్ ఎనర్జీ. సో ఇట్ మీన్స్ this kinetic energy of the wagon is equal to energy absorbed by 4 buffer springs. Okay, that is strain energy denoted by U. So it means U is equal to U means energy absorbed by buffer springs. U is equal to kinetic energy of the wagon of mv square. Okay, right. So of mv square. Here m means mass of the wagon. Mass of the wagon, and v is equal to velocity of the wagon. Okay, velocity wagon, velocity of the wagon. Okay, fine. So this is U means again strain energy. The strain energy, you know that formula of into load into deflection. Here total there are 4 springs. Okay, so total 4 buffer springs. We are using 4 buffer springs. Okay, fine. So okay, here first of all, so here strain. We know that the strain energy or energy absorbed by spring is equal to of load to deflection. Okay. First of all, let us write the given data. So what is the given data? So here the given data is so total that's velocity, given that the mass of the, we can use this thing also. So weight of the wagon, given that weight. So first of all, weight of the wagon is given. So weight of the wagon is equal to 50 kilonewton. Okay, so and also, so weight of the wagon 50 kilonewton. So weight of the wagon is in newtons, 50 kilonewton. But we need mass of the wagon here. So in this formula we have to use this mass of the wagon. M means mass of the wagon. So how to convert this weight of the wagon into mass of the wagon? You know that formula. There is formula W is equal to weight. Weight is equal to mg. Mass into acceleration due to gravity. So then mass is equal to, so weight of the weight by acceleration due to gravity. So here weight is equal to 50 kilonewton or 50 into 10 cube. Okay, so newtons divided by acceleration due to gravity 9.8. Okay, let us take 9.8.
then solve this. Okay, so 50 divided by 9.8, then we will get how much? 5.102. 5.102 into 10 cube kg. Okay, now we have mass of the wagon. Next, so we have to calculate the velocity. V is equal to how much? It is actually given kilometer per hour. So it already available in our question. So but convert this kilometer per hour to some meter per second. How? 8 into kilometer means 1000 meters. 1 kilometer is equal to 1000 meters and 1 hour is equal to 3600 seconds. Then it becomes 8000 divided by 3600 meter per second. Okay. Cancel, I do to cancel. So 80 by 36. After calculating this expression, you will get 2.22 meter per second. You will get this value. 2.22 meter per second. So ఏం చేస్తాం ఇక్కడ మనం ఫస్ట్ మాస్ వెలాసిటీ. సో మనకి మాస్ ఇచ్చాడు, వెలాసిటీ ఇచ్చాడు, ఐ మీన్ వెయిట్ ఇచ్చాడు, వెయిట్ ఆఫ్ ద వ్యాగన్ ఇచ్చాడు, వెలాసిటీ ఇచ్చాడు. ఫస్ట్ వెయిట్ని మాస్ కింద కన్వర్ట్ చేయాలి. ఎందుకంటే హియర్ ఫార్ములా ఏంటి మనకి అమౌంట్ ఆఫ్ స్ట్రెయిన్ ఎనర్జీ, ఓకే, ఆర్ అమౌంట్ ఆఫ్ కైనెటిక్ ఎనర్జీ అబ్జార్బ్డ్ బై స్ప్రింగ్ ఈజ్ ఈక్వల్ టు దట్ kinetic energy of the wagon. Okay, the kinetic energy of the wagon or okay is equal to amount of energy or strain energy absorbed by the 4 buffer springs. ఇక్కడ మనకి టోటల్ బఫర్ స్ప్రింగ్స్ ఎన్ని ఇచ్చాడు? 4 ఇచ్చాడు. అంటే 4 స్ప్రింగ్స్ ఏం చేస్తాయి? ఎనర్జీని అబ్జర్వ్ చేసుకుంటాయి. 4 స్ప్రింగ్స్ కూడా ఎనర్జీని అబ్జర్వ్ చేసుకుంటాయి. సో అప్పుడు మనం ఇక్కడ ఎలా రాస్తాం? ఫార్ములా ఎలా తీసుకోవాలి మనం? U is equal to half load into deflection for 1 spring. So here there are total 4 springs, 4 buffer springs. So into 4. Okay. So 4 springs కూడా అబ్జర్వ్ చేసుకుంటున్నాయి కదా. సో దిస్ ఆఫ్ ఇంటూ లోడ్ ఇంటూ డిఫ్లెక్షన్ ఈజ్ ద ఎనర్జీ అబ్జర్వ్డ్ బై 1 స్ప్రింగ్. ఒక స్ప్రింగ్ అబ్జర్వ్ చేసుకునే ఎనర్జీ ఇది ఆఫ్ లోడ్ ఇంటూ డిఫ్లెక్షన్. 4 స్ప్రింగ్స్ ఉన్నాయి మనకి. సో టోటల్ ఎనర్జీ మనకు వస్తుంది. దిస్ ఇస్ ద టోటల్ ఎనర్జీ అబ్జర్వ్డ్ బై ద స్ప్రింగ్స్. టోటల్ ఎనర్జీ బై 4 స్ప్రింగ్స్. ఓకే, సో మనం ఎందుకు ఈ ఫార్ములా ఎందుకు యూజ్ చేస్తున్నాం మనం? లెట్ us say this is 1 and this is 2. So from 1 and 2 we will get W. సో మనకి లోడ్, యాక్సియల్ లోడ్ యాక్టింగ్ ఆన్ ఎ స్ప్రింగ్. సో మనకి యాక్సియల్ లోడ్ వస్తుంది ఫస్ట్. సో ఈ లోడ్ బేస్ చేసుకొని మనం ఏం చేస్తాం? దెన్ వీ విల్ క్యాలిక్యులేట్ యూజింగ్ దిస్ లోడ్, యాక్సియల్ లోడ్, వి క్యాలిక్యులేట్ నెంబర్ ఆఫ్ టర్న్స్ బికాస్ వీ హ్యావ్ డిఫ్లెక్షన్. సో మనకి గివెన్ డేటాలో ఇచ్చాడు డిఫ్లెక్షన్. ఓకే, సో లెట్స్ కంటిన్యూ దిస్ ప్రాబ్లం. ఓకే, సో we know that of kinetic energy of the wagon of mv square is equal to total energy stored by 4 buffer springs, 4 into half, so load into deflection. Okay, here half of cancel and m. So what is the value of m? We already calculated. 5.102 into 10 cube, okay, into velocity. So v is equal to 2.22 whole square of mv square. So half of cancel and m into v square. So load. So unknown load, we have to calculate this load, axial load. So here W means axial load. So delta is already given. So what is the maximum compression? So what is the value of delta? So maximum compression is equal to 220 mm. So convert 220 mm to meters because here we are taking that velocity in meters. Okay, so it should be also in meters. 220 into 10 to the power of minus 3. Okay. Now axial load. Now the axial load W is equal to 5.102 into 10 cube into 2.22 whole square divided by 220 into 10 to the power of 9. Then after solving this expression, we will get axial load. Okay, okay, you forgot 4 also there. Sorry, I have to. Here 4 is also there. So W into 4, then it becomes into 4. Okay. So no calculate. So 4 also. Then the value, that axial load by W is equal to 28573.52 newtons. This is the value of axial load. So here
So here our objective is, our goal is to find number of turns. Okay, so number of turns in each spring. So number of turns, to calculate number of turns, there is a relation, maximum compression or deflection. Deflection delta is equal to 8W C cube or D cube En by GD power 4. Here N means number of turns. Now here we have deflection already 220 mm. So 220 is equal to 8 into axial load. How much axial load? 28573.52 into d cube. What is the mean diameter? Mean diameter is already given. How much? 150. So 150 cube into n divided by GD power 4. GD value 84 kilonewton per mm square. Convert newton per mm square. Then into 10 cube into d power 4. Small d. What is the value of y diameter? 25 is given. So 25 power 4. Now calculate this n, number of terms. Okay. Just take all the terms to the left hand side. Then calculate and you will get number of terms. Okay. Simple. Now the n is equal to number of terms. N is equal to number of turns. So what is n here? So from this expression it becomes 220 into 84 into 10 cube. 84 into 10 cube into 25 whole power 4 divided by 8 into 28573.52 into 150 whole cube. So after calculating this we will get 9. So number of turns in each spring is 9 turns. Okay, this is the procedure. Okay, first you have to compare initially, say this type of problems. So for this type of problems you have to compare initially that strain energy or absorbed or energy absorbed by helical spring is equal to kinetic energy of the wagon or some vehicle. Okay, it may be wagon, it may be car, it may be any bus, whatever it may be. Okay, here we have to compare that kinetic energy of that particular vehicle is equal to strain energy stored in a helical spring. Okay, that is U is equal to off load into delta is equal to off mv square kinetic energy. Here the number of springs is 4, so 4 into off load into deflection. This is the process. Then after that, using that relation, we have to calculate the axial load of the springs. Okay, W. After that, by using the deflection formula, 8W d cube n by GD power 4, you will get the number of turns. Thank you.